Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, Abu Biran bái, ede beci gom fai ede hotá iín. Ó mare, endilla mitin iya accíl de 10,000 no ere. Endilla mitin ekku fáñti delle bolla, ekku fáñti se zunle zai bolla, iya 10,000 óine, iya ibale uddún 10,000 e motto óibe iya mitin. Cúni cúni baci di tarare loti loi beggún kula hali cák goille 10,000 e motto óibo. Maincór muúbbulla mori giyé de zonom din banar tará. Tuáñra ami sobzi ól golibo fori foñsi roiyé de ekkán abas nelai faijjé né? Hailla furu fua uggúa dóri diyé de, mujahid fua uggúa dóri diyé de, kella dóri diyé de hotá hoi faijjé né? Ze dun hók hotá hoibar asé no hoó de uddún, e sodulai modé fua ite hoi no fari dire hotá iín. Ite sosai no kelar dire, héçe sosai no kelar de. Kintu añára ki buzi fare tuáñra ya? Eddúr dec faiya ari tóile Allah dile. Endilla mitin ho cót goijjé, ho házar goijjé. Aijja 1 bosór, 9 bosór óiye, fán laiya. Accíl de mitin goré to asé de itará ari. Accíl de ledari goré de itará goré dire ede kemor bútore. Honó din ARSA r hoiyar ekkán uggúa ARSA r mujahidor nam dóijje de héen uggúa taim ekkán ibar galottí neille de ekkán endilla ekkán rekod ano sai. Itará zedin fañs zon uiththé, hédin cúrur din hoiyé de, yári ARSA r fuain tuaite mariyum de hoiyé de, itará fañs zon uiththé ezzon hoiyé diri ya. Yári ARSA r fuain tuaite mariyum hoiyé de, itará hoiyé diri. Maincór muúbbulla moijjé de, ibálla yadgari gorédde, en gorédde, en gorédde, ibálla yadgari gorédde, añára ferecan ówa foredde no. Maincór muúbbullar maan nai no ni, hon ziyól ma fosodde. Sai, hon beçain, Ataullar dai sára hon beçain decór maze goli, deilloi dok sai ekkána, héndilla beçain asé né? Rohingyar mar feror maze, mar ferottí di, mar ferottí neille né? Ataulla baade, Ataullar dai baade. Hé, kintu añára buzi fari ya. Inor hotár maze, hotá hotá feñs asé de manúic inottí asé diri. Hotá hotá feñs asé de manúic inottí asé diri. Ettefak ódde hoñóttu lóti aijja, 1942 lóti ettefak ódde aijja, eddúr gún aiccé de ettefak. Zedin Rohingya beggún ettefak óre zongol goille goi, hédin kiyamot ói zaibo goi. Hédin decót zan no foribo ar. Ó moidan hácoror maze aiyum de. Sai, tuáñre yián tiloti ar moto muúntu 10 bosór taim diyum. Ettefak ibále zongol hone goli fare sai. Ettefak ibále zongol hone golibo de kini kiyá raikkó, ot raikkó. Zetodin Abu Ammar tonzim ibáre ek amiror matahát maze tonzim ibále zen, ze honikiyé no lame, zindigi to óibo de yián, sacók gorí hoiyum, sacók gorí zindigi to ói no faribo de yián. Ki buzó de, ki buzó de añára tuáñra? Hé? Bone bot bara fara seçe no fore de, hiya, hiya hoói re kore, muúntu aró 10 bosór entezar goró. E ettefak ibále. Endilla ettefak homot ói fatta asé né? Kene e tonzimor na, kene endilla nam der, kene ondilla nam der, kene endilla nam der. Beggún da manúic iniri. Beggún manúic iniri. Adnanre banar, Yaru banar, Iza Emas banar, Hem banar. Beggún manúic ini gorot diri. Hé? Kemfottin ARSA r faátire duñradde taimor maze itará no accíl niki? Hé? Ódila mole eggúa hoiyé wa. Kemfor maze en eggúa faáti giyé goi. Nas ganottí basaibálla, ettí basaibálla. Héndilla faáti eggúa giyé goi, jomatot zaibálla, bout dilla hoiyé de, héndilla faáti eggúa añára beggúne lorai duñrai diyé de, monot tonot foron nai hoiyé de, waz ekkán asé falla. Hé, mui tuáñre tuai dim eçé. Hondilla gom faiyé hotá ya. ARSA r foóila ek lombor ducmon óilde Esodul Amin itiya. Ze ledare hókkan no dehé, hókkan dahái di no fare, inore ledar hoiyére tuáñra, in rifudor kiyóma sengom munni diri tará. In sengom, sengom ókkol. In beggún dahaitor matahát ma hoódde hotá in. Dahaitor matahát ma hoódde. Hoilé tuáñra hoibá, ettefak aiyér, ettefak aiyér, ettefak aidde ho bosór óre ya. Ettefak ódde. Hé? Ki buzódde bái, ki buzódde? Añáráre ki buzáito sódde tuáñra in? Hé? Ki buzáito sódde? Aijja muhúbbulla zonom din banai bóle beggún añára muúntu aner. Muhúbbullar isali sóab foóñsar. Añárar Ataulla har maáre loi goi niki? Zaré foód daháiye, zaré andár daháiye, zaré mora cíkaiye, zaré mara cíkaiye, zaré andárottí foór dani daháiye, héndilla eggúa cóksiyot, héndilla eggúa buzurgó ziyólor maze har de, eggúa alamottí eggúa gamor uçá neille né aijjó, eggúa alamottí eggúa gamor uçá neille né, hé? Abba hailla furur mamela ya. Uggúa mujahid fua, háfez sáb fua dóri diye lai de. Uggwá alemottún gamor fura dóille né. Hé? Iíne fakka zukka furan, furan bura foijja gún óile fakka de. Zindigi, zindigi. Aijjó ude Mog bagi loi bonguri aró ARSA r fati marer hoddúa. ARSA r fati marer de, ARSA r fati ókkole. Itará ere zedún abas kule, zedún abas nelar beggún, ar ARSA r mata hata ma abas in hoddé antóle, abana ARSA r nam dóri soga. Hailla gura subi lagbe fura giyói. Ki hoite sodde, ere ki buzote sodde? Hé? Ó mare, zendilla ettefak ói giyé goi, sai na. Tuáñra ar 10 bosór thaim diyé, iya, 1000, 10,000 emmot óiye mitin iya, refugee camp or maze iya. 10,000, ibá loi 10,000 emmot óiye. Ar muúntu 10 bosór thaim diyé tuáñre. E dá ibá ettefak ói ar zome goli, zedin goli fare, hédin buziyón de, hédin buziyón de ettefak ói mar din. Sai, ami, Ataullar tonzim bade ar honó uggwá tonzim héndilla siri neile aró maramari gorí ki dahók zekkana, héndilla uggwá, héndilla forane kallai tará diye niki? Héndilla imani jozba yián tará diye niki Kúdaye? Hé? Aijja alem ulama beggún óle refugee camp e ba, ba, ma, ma gorí waz gora forer. Aijja ken tará refugee camp e waz gorer de. Tará te thaim beggún zodi zolot ówa foitto no ni? Ín zolot hone ki zani faribó? E hí ommai fakkara fakkara Banglar APBn fulile fakkara fakkara, ARSA r mata hatar maze, dahatar mata hatar maze hotá hín hoó hotá bodi ya. Hone ki nam dóri hoi no faribó, hoile hotá háiye héçe. Er beggún nam dóri faribó, ARSA r nam dóri háiye héçe. Tará ARSA r nam dóri no fare de manúic ledar kualai mori faribó de tará héçe. E aijja 10,000 emmot ói waz giya mitin ibá ya, ettefak or mitin. Buijjó né? Yián mani raikké aró muúntu 10 bosór sai, hondilla ettefak ói ar tará maramari gorí ar dille fare sai. Se zum zaibo, se zum loi zaibo hoddúa. Se zum tuáñra man naki dibo, se zum héçe. Se zum loi, hók faiba ya, fo. Hoide ki hoito, ó mor bái, en ekkán añára bout bosór goijjí, ete bosór bade daye guti dibar añára beggún sáat di mumkin aiyó hoi, hotá yián gela hoi no failló. Hé? Aijja icára icára hotá buzódde na tuáñra? Aijja icára icára hotá buzódde? Híyan ki buzí faijjó bóle ki hoiyé de? Í ar agottí ledar ókkole hondi horak hoiyé de asé niki? Beggúne za, noóle somot ziyán ziyán beggúne gomman, gomman hoóddiri. Hítara gomman añára ki loi no faridíri? Hítara gomman hoói ki ham goijjé? Ó ziíne naki ham goré, híine lestani mari féler, baijjai féler, zuel gola dile gorédiri. Eddin mainottin ba gawa gamor hura nile de asé né? Mare, zendilla ledar hók hotá faila tuñí. Endilla hók hotá fottí hoóddiri tará. 10,000 emmot óiye ya bitini na. Ettefak or bitini refugee camp or maze. 10,000 emmot óiye né, ar muúntu 10 bosór thaim di, 10 bosór, 10 bosór. Sai, itara ettefak ibá loi, hon tonzim goli maramari goittó zai sai. Itara beggún goille bóle ARSA r fatir nili zaite hoiyum. Itara gorór hoi aró. Cúkuriya, beyaddi óile maf gorí diyo. E tuáñrar buzónor maze iín aiyé diriya. Añárar buzónor maze iín zindito no aiyé. Zedin Ataullah Jununi hókkor jomator dai ibáttu aró sói jomat uggwá nai, ibáre muúntu di ham goró hoi aró, héiya di muúntu aine fare, hédin óti ki goré mani, hédin óti iínor ettefak hotá añáttu fúnibolla, biccác goríbolla, honó razi nai añára. Honó biccác goríbar nai iínoré. Ó, balle. Hái, cúkuriya. Duniyar tonzim ore 1000 taka de Rohingya tin. E goré de ham uggwáye. Uggwáye gorí aró, gorí faille goríbo, noóile guzai faiba diya. Er dec faibo diya, ar azu amudun nai. Uggwá tonzim tin ki ha bana dilluwa foredde. Tonzim tin ki dilluwa foredde. Itara ere gom mari mari táibo, dahati gorí gorí táibo, tara fani mari mari táibo. Ya tuáñra buzónor maze endilla aiyé sai. 10 bosór, 10 bosór, ya 10, ar, muúntu ar muúntu 10 bosór. Ya há 10,000 emmot mitin óiye ya, ettefak or mitin. Buijjó né? Muúntu ibá baade cák goijjó, mitin aró hobo óibo de ettefak or. Ho bosór ettefak ówa fore, aró kiyór ettefak ere? Ere kiyór ettefak bái? Ere kiyór ettefak? Siri goli mara, maron guroni. Ure mariya fadi tiya tiyari boiri roni. Ere ettefak goitte goitte ya ho bosór ói giyói, 10 bosór ói giyói. Muúntu aró 10 bosór lo. Ere kiyór ettefak ówa fore de? Ar ham beggún yián noni, maron moron noóile, mari no faille, mori no faille, dek no faiyum de yián, ami beggún, beggún buzí faron noni. Ere ar kiyór ettefak, ettefak honda aile zai goríbo de ham itara. Honó ettefak nai ere, zedin hijrot óiye hédin óti goli uzar mara foitto de no mari aró, ete din óiye diya. Ki ettefak ódde ere, horiyar ettefak dahá di tara. Ettefak, hín niki ettefak? Honó ettefak óibar nai, zai goli maron goi. Zai goli, utarar fati goli, ar baade tuáñrar foór dóri, ar bul óiye, ar maf gorí do hoi. Foór dóri mari faille, mari faribo, noóile ere honó fati ar zaibar nai ere. Dahi baba, da honó fati muúntu zaibar nai. Oto tara zodi bola zodi himmot gorí zodi ARSA tonzima fura feli faijje óile, tara ARSA tonzimore kula hale fúrai feli faijje óile, híya hondilla Allahu alom. E ARSA tonzim zetodin héra asé, etodin itará hoilla zoler, hoilla furer, ati fuler, ati farer, guaiyer, ene ho mane, ine en gorat táibo de eriya. Ki hoito sodde re bái, ki buzodde, añáre ki buzodde ere? In buzibar nai, buzibar nai, buzibar nai. Hé? Aijja ken alem ulama, aijja ken ibudi ke amma tai faijje? Awam ókkol to félaiyer, félaiyer ó. Aijja ken alem ulamar ibudi ke amma fori tai faijje hoidde. In ham alem ulamar ham no ni? Hé? In alem ulamar ham no ni gora fordin? Alem ulama zai baade awam ókkolore buddí di di, bangor akol di di, gairot di di, ar awam ókkole za forde. Agotte alem za forde nere. Alem beggún hér nera sabade sokor do ni, meeting gori gori aro. Ki buzaito sodde bái, ki buzaito sodde? Aro 10 bosór, 10 bosór. Ar cúkuriya, assalamu alaikum.